Buet menyalahi dengan kebiasaan. Ha, nyan peugah jadi buet nyang menyalahi kebiasaan na lapan macam. Yang pertama mukjizat, yaitu dinyatakan daripada dakwah risalah. Kenapa pun tu? Artinya barang-barang yang menyalahi adat na lapan macam. Kon ban lapan macam jeuet mukjizat. Tapi nyang teuh mukjizat di antara lapan perkara menyalahi adat mukjizat. Nyang teuh jeuet keu mukjizat, yaitu nyang lahé, nyang teujadi bak sidroe-droe ureuëng, teutapi dari geupeugah droe ureuëng lôn Rasulullah, "Inni Rasulullah ilaikum." Meunyoe geujeuet peugah droe rasul, aneuk nyan lahé barang nyang luar biasa, nyan nyang lahé bak sidroe-droe nyan, nyan geukheun mukjizat. Kedua adalah irhas, yaitu nyang nyata dahulu daripada jadi rasul. Nyang keudua nama jih irhas. Tetapi irhas nyoe barang nyang jeuet, pajan jeuet gohlom jeuet keu rasul. Tapi bak jaroe ureuëng nyan, nyang mantong ubit-ubit Rasulullah mutlak teujadi. Nyang mantong rasul gohlom neuangkat lé Allah umur 25 thon, mutlak jeuet nyang teujadi. Nyoe semua barang nyang teujadi, di antaranya lagée bak cuaca, lahé Rasulullah di khatan, nyoe irhas. Lahé Rasulullah umpama jih di lom lé teumpat di tiep kota itu dia tentu pertama, nyoe irhas. Dan lahé Rasulullah ijak keuneuk klik-klik nyang meu'en sajan Rasulullah ijak com thon, nyoe irhas. Keunan jih seperti Rasulullah umpama didrop di ureuëng geuplah leudat, nyoe irhas. Nyoe nan irhas adalah hana tiada hidup bak ureuëng biasa, pasti hidup bak rasul, tetapi sebelum pengangkatan. Bila yôh gohlom pengangkatan teujadi barang luar biasa, geupeugah irhas. Adak lheueh pengangkatan luar biasa geupeugah mukjizat. Dan nyang keulhée keramat, yaitu nyang nyata pada aulia Allah. Kemudian keramat nyoe hana meuikat ngon rasul. Tapi jiduek bak sidroe ureuëng nyang ka neuangkat lé Allah Taala jeuet keu wali. Nyang teuh wali dan peue makna wali dan arti aulia Allah itu orang yang mengerjakan suruh Allah, menjauhkan larangannya, mengetahui ia akan sekalian yang halal dan yang haram daripada katanya dan perbuatannya, dan iktikad sekalian, dan minumnya dan minuman, pakaian, pendengaran, penglihatan, penciuman, jabatan, perjalanan, perasa, petidur, lainnya daripada segala kelakuan dan perangai pula dengan segala perangai yang baik, dan meninggalkan dunia melainkan sekira-kira hajat yang tunai, dan selama-lamanya musyahadah dan muraqabah kepada Tuhannya siang malam pada tiap-tiap sekalian waktu, tiada mengapa lahirnya serta makhluk. Maka jikalau diperoleh segala sifat itu, maka orang itu waliullah dan arif billah. Supaya pedoman nyang na lam kitab, nyan jeuet takheun nyan wali, nyan ureuëng arif billah. Dipeugét di buku toh tanda, adapun nyang toh ciri-ciri khas aulia. Ureuëng nyang memang bak droe nyan buet suruh Allah, menjauhkan larangan, dan neumita barang nyang neutham lé Tuhan, bék lé nyang hareuem, meukruh hana. Barang nyang neukeureuja, barang nyang neuyue lé Tuhan, bék lé nyang buet wajéb, trok bak buet sunat, trek lom tinggai. Ka ciri khas pertama. Ciri khas nyang kedua, mengetahui akan sekalian nyang halal dan nyang haram daripada katanya. Kemudian barang nyang hareuem, barang nyang halal, toh nyang neupeugah nyan bék, nyan bék, nyan bék, droe nyan memang ka bri mandum. Kon kareuna deungoe gah, tapi ka bri. Dan perbuatannya, bak tutoe hana tutoe hareuem, bak buet hana buet hareuem, bak itikeuet hana itikeuet hareuem, bak makanan hana makanan hareuem, bak minuman, bak pakaian hana pakaian hareuem, bak peundengaran dan peunglihatan dan penciuman hana peujabatan nyang hareuem. Peurjalanan pun hana bak nyang hareuem, peurasaan hana hareuem, peutiduran hana geuéh bak nyang hareuem, dan lainnya daripada segala kelakuan ini sifeuet para wali. Artinya, taneumita barang nyang teularang, bak tutoe, bak buet, bak jak, bak pakai, bak hal. Hana muphom. Ho geupeugah lagée nyoe, ho ka meuseuti laju lam ureuëng. Dan segala peurangui nyang neupeugah lé droe nyan adalah dengan peurangui mandum-mandum nyang gét dan meninggalkan dunia hana meugadoh ngon nyan. Peue makna hana meugadoh ngon dunia? Artinya hana meugadoh bak buet nyang hana faedah keu akhirat. Di na jih neumeugadoh sikira-kira hajat nyang tunai. Kira-kira ét han jeuet han, ét pajoh bu, ét mita aseuk keu bu, leubeh banyak dalé. Dan posisi wali aulia itu selama-lamanya musyahadah. Nyan ka payah kapeue laju tu. Hana pre-pre droe nyoe dengan musyahadah dan muraqabah kepada Tuhannya siang dan malam. Peue makna musyahadah dan muraqabah? Di geutanyoe paleng-paleng deungon Allah Taala deungon sifeuet tateupeue Tuhan murah, tateupeue Tuhan teuga, tateupeue Tuhan carông, tateupeue Tuhan, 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 Tuhan mandum. Di uroe nyoe kon ngon geuteupeue ata nyan bak Allah geurasa. Lam teungeut geurasa Tuhan carông, lam teungeut geurasa Tuhan carông, lam teungeut geukheun teuk musyahadah dan muraqabah. Hana pre ngon Allah meuubée geuteuet. Hana pre ingat pada Allah. Hana pre memang mandum-mandum geuhajati kuasa nyang na bak Allah Taala. Nyan geukheun sifeuet nyang na iduek bak aulia. Dan pada tiap-tiap sekalian waktu, dan tiada mengapa lahirnya serta makhluk. Meusapat ureueng nyang geutanyoe pakri, hana huköm. Sajan kalangan geutanyoe jeuet-jeuet na, tapi sifeuet ureueng nyan adalah lagèe nyang ka meutuah. Meunyoe meunan, jikalau diperoleh segala sifat itu kana tanda-tanda nyoe bak sidroe ureueng, maka ureueng nyan itu adalah waliullah dan arif billah. Geujak bak nyang beutôi, bak nyang hana beutôi hana geujak, neupiôh bak nyang hana piôh, bak nyang hana piôh hana piôh. Nyoe na, ata tasimpul ureueng nyan mandum, di ureueng nyoe hana komando. Hana huköm hana komando. Nyoe pajan tajak keudéh, pajan tapiôh idéh, uroe pleng keudéh, hana. Dengan kata laén, kheun ureueng nyoe ureueng hana protokoler. Geutanyoe, meunyoe na, nyoe tanda ka gadôh. Pajan kamoe leungkah wan tuan, geutanyoe bak awak nyoe pun na jabatan uroe pleng. Uroe nyan pleng, uroe nyan dia, nyang ka gadôh. Na kata mudah ka wali tu. Catatan dua boh buku. Mana wali? Musim mulod ka inoe buku teuma inoe lam nyoe. Nyan wali kon aku. Ciri khas na lé, kon mereka ureueng brok, tapi nyang bilang kon wali, memang na meuri-meuri ka wali tu. Teutuléh lam kitab, "La ya'riful wali illa wali." Hana turi wali, nyang turi wali, wali. Kan tapeugah nyan wali, guru peugah tau. Meukureueng Islam dah hantar. Hana turi wali, aneh. Nyang turi wali, turi wali. Keempat, sifeuet nyan geukheun nyan putra keuramat. Nyang keupeuet maunah. Toh nyang kheun maunah, yaitu nyang nyata pada orang awam, karena melepaskan bagi mereka itu daripada kesusahan umpamanya. Dan makna maunah itu yaitu pertolongan daripada Allah akan orang itu, supaya orang itu kuat ia berbuat ibadat, taat kepada Tuhan, maka yang keempat ini dipuji. Nyang keulimong, nyang keupeuet maunah. Dah maunah, oh, taeu ureueng hana biara, tapi seumayang hana tinggai buet salah na. Buet salah na. Seumayang. Padahai sibok cukup brat, tapi watèe hana kadang. Padahai urusan cukup le, tapi taat ngon Allah hana peubuet. Padahai baru, tapi ngon Allah Taala hana tinggai. Nyan kon keuramat, kon istidraj, dan kon sapeue, puji nyan maunah. Artinya pun jauh. Dalam posisi kesibukan tapi teupeubuet ibadat. Dalam posisi kesempitan tapi hana jadeh lé bak maksiat, bantuan Tuhan. Jadi, nan dari dua orang yang biasa paling-paling itu maunah. Allah membantu dia. Nyan ban peuet phon, nyang phon adalah keuramat, karena mukjizat, kedua adalah keuramat, dan nyang keulhèe nyang menyangkut dengan maunah, dan nyang keupeuet lagèe ka peugah tanyoe, nyan ban peuet-peuet peue nyan, nyan teumasok dalam pandangan agama huköm jih itu dipuji. Keulimong, sihir, yaitu nyata pada orang yang mengamalkan ilmu sihir. Ngon peutimang ileumèe nyang salah, lahé lah barang nyang peucit dan ada. Barang nyan barang salah. Ngon wang peutimang barang salah, até ka ineuk jôh jeuet bèk keunoe isé. Até keuneuk peulaén bèk keunoe kaplueng. Kira-kira peutimang ileumèe nyang hana göt, até keuneuk aneuk beudé, keudéh kajak bèk keunoe. Nyan geukheun sihir. Keuenam, istidraj, yaitu nyata pada orang kafir dan juga na bisa jadi jatuh bak ureueng muslim nyang fasèk, seumayang han, puasa tan, tapi buet that jai. That jai nyang luar biasa. Pakon keu jeuet teujadi bak ureueng nyang lagèe nyan, istidraj iduek bak ureueng kafir, naudzubillah, bak nyang bacut, iduek bak ureueng Islam nyang fasèk, karena tipu daya, karena ingin untuk mengelabui manusia, Peue makna istidraj? Yaitu pekerjaan yang ditolong akan dia pada sangka orang baik, padahal membawa tolongnya itu ke dalam neraka. Bak teudekat ka peulét, teudekat ka peulét. Padahai bak ujong-ujong tu ka meutuju kepada nyang keukon. Ketujoh adalah syu'udzah. Syu'udzah, peue makna syu'udzah? Nyang kelima, ka lheueh sihir, keenam istidraj, nyang ketujoh syu'udzah, yaitu nyang nyata pada ureuëng nyang bermain-main balek mata. Ureuëng mata tanyoe kheun, yaitu ilmu hipnotis, ya. Pernah kheun? Sulap. Nah, itu jih. Yaitu ilmu balek mata, yaitu satu bagai daripada sihir. Sama dengan nyang jikoh mata laén nyang nampak takheun ureuëng. Nyang keulapan, ihanah, yaitu nyang nyata pada orang nyang dusta, seperti Musailamah Al-Kadzab, laknatullah alaihi, dan adalah ceritanya Musailamah Kadzab kiban, bahwa Musailamah Al-Kadzab, hana Musailamah Kadzab itu ureuëng peundusta ulôn, satu masa dengan penghulu kita. Udeb sigoe Rasulullah masa-masa nyan, maka didengarnya khabar penghulu kita mengembalikan akan matanya, akan mata Qatadah ketika kena anak panah, maka keluar biji matanya, maka pergi ia pada penghulu kita, dikembalikannya akan matanya dengan tangan yang mulia, maka tiba-tiba terlebih baik daripadanya. Dan Musailamah Kadzab pun hendak mengembalikan mata sahabatnya yang buta sebelah, maka tiba-tiba buta kedua belah matanya karena menghinakan akan dia, maka yang keempat ini yang dicela oleh syarak. Kemudian juga Musailamah Kadzab, nan ureuëng Musailamah, pakon geuboh nan Kadzab, karena jih sulét. Ileumèe nyang ka na bak teujadi nyang watèe jih keunong peunderitaan dalam satu keujadian, mata nyan nyang ka rusak, geujak Rasulullah neupeusapat, neupeuhon, neutamong item, di jih pih na ingin bak laén nyang keuneuk na. Keuneuk na laén, kadang-kadang bisa jadi ileumèe nyan ka na, keuneuk tahon nyak sang Rasul teuh teungku. Maka bak watèe reuncana neupeugisa mata gob nyang ka buta siblah. Lagèe mata jih neupeugisa siblah dituhak lé Rasulullah puléh, watèe neupeugisa mata ureueng laén nyang puléh nyan jih punyueng lôn meusaban ngon Nabi, maka neucok mata siblah teuk nyang ka na bak jih, buta jih siblah teuk. Geuboh nan Musailamah Kadzab. Artinya, ingin meunampak sang-sang lôn pih sang ngon Nabi. Nabi kon. Meunyoe na sifeuet-sifeuet sang-sang meuhi hana kon. Akhé cit meunyoe memang kon meuhi, peugah di depan. Rasulullah nyang ék, ilôn han ék. Geupeugah lé Rasulullah meunoe, kon teulông nyoe. Peugah depan. Baik, dia meunyoe peugah, peugah, tahu dia nyoe. Kan jih nyan meudeuh bak geutanyoe. Padahai geutanyoe nyang neupeugah-peugah di guru atau daripada murit. Geutanyoe hukôm lé laén kiban peugah meunoe. Peugah ju, watèe beliau dia meunoe peugah. Habéh. Beda peugah teudawa. Kon karena ciri-ciri khas meunoe, lagèe-lagèe na bacut, na bacut ureueng gèt. Artinya hana ingin nampak ureueng, sehingga ingin nampak lebih. Ureueng jroh dalam. Nah, kesimpulan yang bahwa salah satu daripada barang yang membenarkan para rasul dengan neujok lé Allah Taala mukjizat, bak na mukjizat ka geutanyoe, kuat-kuatan yang terjadi mukjizat itu banyak sekali nyang ka lheueh peugah. Maka bila jatuh buet lagèe nyan rupa bak rasul geuboh nan mukjizat, jatuh bak ureueng biasa geuboh nan, geuboh nan keuramat, andai jiduek bak rasul yoh malam rayeuk geuboh nan adalah kekuatan gabungan irhas, andai jiduek bak ureueng taat biasa geuboh nan maunah. Dan bak peue nyan mantong pandangan agama jeuet. Iduek sihir, iduek istidraj, iduek-iduek nyang kana yaitu huköm-huköm ketujoh syu'udzah, dan bukan pula jiduek nyang keulapan sifeuet ihanah, nyoe ban peuet macam, lhèe macam sifeuet ureueng, nyoe adalah ureueng gèt. Meunyoe na, hi sama, tetapi berangkat dari berbeda. Kamu enak, nyang ka kembali kepada burhan wajib amanah. Nyang ka ikut burhan wajib sadat. Artinya jinoe baru burhan wajib amanah. Rasul sifeuet neuh droe buet beutôi, bukti beutôi ka lheueh penjelasan. Nabi na sifeuet amanah, bukti amanah dalam penjelasan nyang akan diberi.